Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidek. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init? Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunak. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagbayan, tiragsak. Tao akmat, ngam apay amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak, adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii, adda sumaruno a bannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam, no tangaden tayo ti langit, adda latta na bisked atakyag, akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot, iti dana ti biag. Don't forget to like and share and subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay kan biag ita, ket naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anagpailingad itinagan at Cherry at taga Pangasinan. Ngamsakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Shout out kanina ng ko Trinidad Duklayan, kastamot ni Ronnie Silva from Tricevic Silva. Anak ko ada Ayla May Joanne, Gian Alea Faye, kastamot nila kay ko ani Joselito Galapon, di Tajadin Nueva Vizcaya from Ana Delfin. Esguera family di Tatuaw Cagayan Valley from Roxanne Esguera. Kids ko ada Zaira, Chen, kani Clyde. Mother ko ani Lydia Aiso. Kastamot ang makablaawan ti Aiso family, Yangat kan Dario family di Tabauco from Rachel Aiso ti Barcelona, Spain. Escalona family di Ilocos Sur from Desa Escalona iti Singapore. Belated happy birthday to my friend JP Mina di Malaysia kan kaanakak ani Christine May Padilla di Baguio from Shans Padilla. Shout out kani bakat ko Liza Ramos di Oman. Anak ko ada Jelly Ann, Jeff Leo kan Giselle. Mother ko ani Delay kan Pasita. Michelle kan John Christopher. Kenzie kan Aya iti Rizal Gamo Isabela from Jefferson Ramos. Pamilyak dita Dupax del Norte, iso dalakay ko ani Dexter Rivera, anak ko ada Jet kan Jade from Jasmine Rivera.
Makablaawan, dagiti anak ko Adaraya Joy ti Macau, Amira, Sydney, Kane, Ayana, Zane kan Clinton, kastamo ti bunsok ani Erwin E.J. Cacho Jr. from Erwin Cacho ti Urdaneta, Pangasinan. Makablaawan ni Eileen Palacio Guevara ije Saudi Arabia, manang Marilo Agkawili ije Nagilian Isabela. Kastamot ni Mary Grace Bumanglag iti Dupax del Norte, Nueva Vizcaya, from Leo Guevara ti Santiago, Ilocos Sur. Bartolino family ti Maawi Alaminos, Pangasinan, from Charmaine Kalimlim. Makablaawan ti Soriano kan Ancheta family iti Dorongan Valerio kan Tatay Eduardo Ancheta, from Mary Ann Ancheta. Shout out pa kada Bimbo Tamang kan Aubrey Ariota. Intay nga rudan ituloy abasaan ti surat ni Cherry. Dear Manang Emmy, ilingad naklaangan itinagan a Cherry, taga-probinsya ti Pangasinan. Naasam ngagdangag iti drama dagiti kalugaran mi, nang runa dagiti adda iti talon kan bangkag. May saak mat kadakwada manang. Gaputa may saak nga housewife, may samirak ti agdangag iti YouTube channel yo, uray madama ti panagtrabahok dito'y unag ti balay. Kat naawis matriknak, anang ipatulod iti padas ko, ta sigurado apakapidutan iti adal dagiti padak adumdumngag. Sapay kuma tamay samot a mapili a maidrama. Rugyak nga rod ti agsalay-say manang, idi kakaskasar mi paylaeng ken ni Noli nga asawa. Anak ko, itatada kapag kalay sa kayon, numabalin, kidawak kumaaditoy kayon balay nga agnaed. Total, agmay may saak matan ditoy. Isupay jay pagabang yo. Anya di makunam, Cherry. Adakan ka mga dang, Noli. Siya, kas asawam, agtong palak no anyaman ti agbalin a desisyon mo. Sigurado kayo, nanang? Kaya't na kami akabalay? Siyempre, sa balitan, tanda nasawak. Sana kasi di baruak pa ilang duduatang agnanay diti balay. Awan ba't parekot anak ko, tanasingpet ka na respeto mat ni Cherry nga asawam. Awan apulos ti makunakken kwa na. Agyaman ak nanang. O sige, tapno dala takad kadwayo. Sige nga rod, dito'y kaming balay nga agnaed. Ha, talaga anak ko? Wan nanang. Ay na, agyaman ak anak. Kat ikarek, saan agbalin apadagsen kada kayo a pamilya. Nadamag ko mo't adito'y kanubalay yung agnaed na Noli kanti asawa na manang. Wan, ading ko. Kinidaw ko kadakwada da ita. Tapno damot kad kadwak adito'y balay. Adi ka nasaya at manang. Narigat no agmay saka dito'y balayaw, tanay. Bakit kaan? Masaapul nga dalat takad kadwam. Wan nga road ading ko. Naimbaglaangan ta imanugot matlaang ni Noli. Kan nasingpot mo, di asawa na. Nasaya at nga raw no kasungwam ti manugang mo. Sa bagay, makita mo't anasingpot ka na respeto ni Cherry. Sa apay la kumaata saan ni agbalew, tapno nasaya at latati pa nagtutunos yung agkakabalay. Namnamaak mo't dayta, ading ko. Kumusta ti panagnood mo dito balay mi, Cherry?
Nasaya at matnoli. Iso na lang tada pa nagbain ko kun ni nanang. Ha? Apay? Anya kumangay ti pagbainam? Kasano? Numabalin. Di nakpay pagtrabahon di ti balay. Kuti ako ti ni nanang. Saan nga agsarsardeng? Dalimanag a dalimanag. Kasta na talaga nura idipay. Ngambakatan ni nanang. Saan na nakas iditi kinapig sa tibagina? Iso nga ter aramidek. No adda di salas. Agawa ak matan ti agidalimanak di ti kusina. Nasayat man nga rod agkatunusan kayo ko ni nanang. Nasingpat ni nanang Noli. Sigurado ajak tumapasaran dagiti kas iti mapaspasaran dagiti dadduma a manugang iti katugangan da. Cherry, bumangon ka ditan. Agar mo sar tayo sakbaya sa murag ka di opisina. Nakalutan ni nanang itar mo sar. Ay na, pasensya kayo Noli. Diyak mo to natulungan ni nana nagluto. Nagmading amin tiriknak. Kaslag laladuta ka diyak mauawatan. Ama ka no nagbandog ka matituso di kalman. Naglaba ka kanong amin ko na ni nanang. Basit laang mo tinagmurangan ta. Isungarod a sinigod kon. Mala, no maditirik nam, di ka pa ingarod mo ang bangon. Sana balit at damat ni nanang akalanglang ko amangan. Ay, saan bumangon akon. Anya day jay nga angot. Kasla, Cherry, agan ano kan? makabakbakwarak. Kandiyak kaya timang angot ko. Ay na Cherry, di nasaya at mapadalangan nagpa-check up. Amangan na niya akit di mo tanday ta. Itala mapasamak kan katikasta. Gapo iti danag ni Noli nga asawak, kinuyog na ka nagpakita iti doktor. Kat dita na amuan mi ama si kugak gayaman manang Emmy. Kas taunay aragsak mi idi, tao mo nakat nga rod nga anak mi ti sikug ko. Ngem ti kang runaan anaragsakan manang ket ni katugangak. Manipod na amuan ni nanang ti kasasaad ko, nakarkaron a dinak pagtrabahuan iji balay. Kayat na kat pagserbyan nak, ajak met itulok. Gaputa sa anak met anaselan nga agsikog. Kan talaga amabainak, gapu itinalaos a kinasingpet ti katugangak. Cherry, mapana ko na di opisina. Aganad ka, Noli. Wen. Ni, saan ka agmambanog Amang ano anya man ng tararamidam. Ang damot ni nanang ang mga ramid ka dagita. Nakababain mo't ano sa anak nga agunay diti balay. Di na ka di pagdanagan, kabailak da ito'y. Palpalagipan ka laeng. Narigatan. Sapay umuna nga anak ta dayta. Wen ka di. Sigurado adinak tumot na pagtrabaho ni nanang. Makadadun tumot laang nga iso tiagkot ko ti dito'y balay. Siyempre, napatag ka kan kuha na. Di na kahit niya dadaka sa mapasamakin ka. Ay, hun gayam. Anya ti kayat mo akanin, tagatangan ka. Amangan na dati kayat mo. Awan mat. Bayamon. Ado mo ti makan dito'y balay. Agluto kaming tulangan dito'y kaninanang.
Ala nga Rod, sikat yung makaam mo. O sige nga Rod, mapanakon, bakit? Masikog magaya man di manugang mo manang. Nagdakalin ti tiyan na. Wen, ading ko. Nasaya at mahitap no adanton apuko ta. Ay na, bakbaketan akon. Kaya't ko pa'y mo't amaaw-awir ati apuko. Ay kuwan ama lang. Isungaan na damday tabagay tapno saan ka nga agsakit. Tapno maaw-awir mo pa'y taagbalin nga apuko ta. Nasalun atak kabagis, di kagdanag. Kasano ajak agdanag. Kat amin ang masabat ko no umayak dito ayan niyaw. Ti kinagagat mo ti ibagbagada. Nagswerte ka nung nga ron di manugang maw. Nasuswertin to manan ajak balin nga apo ko taading kaw. Ay na, magagaran akon ang makakita ken kuana. Di kagdaan nagmanang taumadanin samot tan ti panagpas ngayon ni Cheray. Wen, ading ko. Agpas ngayan ni Chere inton umay abulan. Cherry, agpalas kayo ko ni baby. Ha? Apay? Sa dino ti papanan tayo? Domingo ita. Hintay makimisa mo ta. Kalpasan na, mapantay pasyar ni baby. Talaga di mo maliwayan ngay pasyar ni baby ah. Tunggal awan trabaho. Siyempre Kat into numaya bulan, out of town tayo manmat. Tapno sa bali matang ambience. Tapno saan kayo ang maumakan ni baby ti papapanan tayo. Out of town? Kasanon ni nanang? Awan kadwana diti balay. Malaksid no isurot tayo iti papanan tayo. Sanin, kabailan ni nanang tagmaymay sa diti balay. Total, saan tayo mo't niyagbayag? Talong aldaw tayo lang iti resort na papanan tayo. Oh, di nagsaya at kuman no maisurot tayo ni nanang. Tapno ag-enjoy mat. Aging kat kabailan na pa'y ti agbiyahe. Inton sumarnon to langin. Alakit din, agpalis kayo ni baby. Ang mga numala daw tayo iti misa. Nanang, ag-resort kami ti Talongal daw. Intong Sabado ti papanme. Ay, kasta ka di anak ko. Wan nanang, kahit yung ka di ti sumurot, tapno makaaliwaksay kayo mo't Kuha. Ay, ang mga numarigatan ni nanang iti biyahe, bakit? Doon sumarunong tulangin na panagbakasyon tayo iti susurot na. Kan may awan ti agbati dito balay. Uwan nga pa iso, Cherry. Narigat ap ang parawan ti balay nga awan tao na. Mga noadag tatakaw. Nanang, sige, mapan kayo latanda ko. Didak pa kadanagaan. Kabailak ti agmay-maysa dito'y balay.
Basta awan ka duwam ita dito balayaw, manang. Awan nga ro dading ko. Napanda ka no nag-resort dagiti agaama. Katalo nga aldaw da ijay. Nay, apa nga di kasi murtap no nakapasyar kamot kuma? Ha? Apa manang, di nakakadiinawis di anak mo. Kuading ko. Narigat mo't kami nga awan agbati dito balay. Iso siguro adi nakinsurot ni Nolay. Ay, na yan. Ita kumapanawon nga ipasyar na ka, ta makabaal ka pa eh. Kaano nga ron nga ipasyar na ka, intundi kan makapagla. Nang runakit inabusom ti bagim, idinabalo ka tapno mabiyag kan mapagadal mo laang ni Nolay. Rumbang laeng, ta responsibilidad ko dayjay, ading ko. Wen, adda akong dita. Ngum itata nakaturpusan, kan adan nasaya ta trabaho na. Panawon mo't kuman asubadan na dagiti sakripisyo midoobing bay, kan ida agad adal. Ading ko. Amo manang sabali ti madlaw ko kun ninulay. Di ka ko mamasaksakitan. Ngam amom, managing bubukod di anak mo. Di nakapay amo atalyawan. Pasig at ti pamilya na ti pampanunutan na. Ay, Nalipatan na nga dapay la ina na arumbang at aripatun naman. bay amon, ading ko. Maawatak. Di nakpakadanagan. Ay, kasanuntong atan no agsakit kan. Intun saan kan ama kabaal, asaan kumamot ama paspasamak. Taripatun na ka nga taday tanalaing nga anak mo. Uwan, ading ko. Di kagdanag. Ay, sapay la kumanga ron manang. Sapay la kuma. Agmay may nga anak ti asawak manang Emmy. Nasingpat ni Nolly. Pagwadan nga asawa ken ama iti pagtaengan. Ngem adda dagiti ugali na ababalawek no minsan nang runa no maipapan iti inana. Adu dagiti gundaway nga ipasyar na kami. Takayat na kano akanayon ti panagbanding mi asang kapamilya. Ngem jak pay napuutan nga insurot na ni nanang. Dayta ti may sa abanag amang burbur tsa kanyak manang Emmy. Nasayaat mo ti asawak iti inana, ngam no apay adi na pulos kayat nga ikuyog no adda papapanan mi. Ti rason na, bakit kanon kat amangan no marigatan nang runa no kasapulan nga agbiyahe kami iti papanan mi. Amok adumdumlaw ti katugangak manang. Amok amasaksakitan, ngam di nalaeng ipadpadlaw. Ngam no siyak ta babae ak, kan may saak nga ina, marikriknak ti imimpunan asakit tinakam ti katugangak. Nanang, pasensya kayo no saan da kayo manan ang maisurot iti papanan mi kada Noli intun Sabado. Mas daawak mat ngamin ka ni Noli. Mabalinda kayo mat nga isurot no kayat na. Ay nabay amon anak ko, maawatak. Kan maysa, agpaisumot ngamin ti kunana anarigat no awan tao dito'y balay. Ngam agmay-maysa kayo dito'y nanang. Ay di nakpagdanagan anak ko. Kabaalak, kan maysa, pasaray umaymot sumarong karni ang kaliaw. Mas naragragsak ko manod da kayo nanang. Di nakpakadanagan anak.
Tinapatag kat makapag-enjoy kayo iti apukok. Pasensyaan nyo la kuman ni Noli, nanang. Ay, awan kanyak da jay anak ko. Di ka agdanag. Noli, agsakit ni nanang. Anya? Apay? Anya tinapasamak? Nagbalawak. Apay adimot la bumangon ni nanang kat aldawon. Iso anapan ko kinita iti silid na. Ay na, nagngatumot gayam ti gurigor na. Kan nasakit ka no ti intero abagina. Anya kami na tinararamid na. Amang ano narbisan? Anya mo't ni nanangin? Deta ti jacket kit. Tagtari pa ito iti masakit na tao. Noli, mangmangag mo ka di ti bagim? Amom ka din no anya ti isawsawang mo? Inam ti masakit, saan asabali a tao? Daidakit nga road. Inak, iso ko mo ati mang taripato mo ti bagina. Saan niya balin pa apadagsan ka na tayo? Noli, saan a kinayat ni nanang ti agsakit? Asino mo't a tao ayat ti kayat na ti agsakit? Sika kumati kang runaan nga agdanag may papan iti kasasaad na, tasika ti anak. Responsibilidad mo at taripatun ni nanang. Tagmay may sakat nga rudan, kat sika laangan ti adakan kwa na. Ay, sapay adaman ng inyo schedule ko pag natayo. Mang perdi mo titilakad ni nanang. Mabalin mat ngay postpone tilakad tayo. Tirumbang kat mataripato ni nanang, tamasakit kat nga rod. Ay, talaga makapirdi itilakad ni nanang. Nay, apa nga da ka manang? Agure ka. Apa akas tatilangam? Masakit kan saman. Ay, uwan nga rod ading ko. Masakitak. Apay nga rin nga imay kapailang dito balay. Imbag ta saan ka anaan-ano iti yung umay mo ditaw. Ay, talaga nga inrantak ti imay ading ko. Kat no mabalin, makipagnaedak kumapay dito'y iti sumagmamanungal daw. Ah, apay ni Nolay? Di na kadiam mo ang masakit ka? Nangag ko ti saritaan nagagasawa. At ang amin papananda. Mapandag pasyar iti sumagmamanungal daw. Kat gapot ang masakitak. Kuna ni Cherry ang mabalinda kanumot nga ipospon. Ngam nakaungot ni Nole. Anya? Wan ading ko. Mang perdi akan o itilakad da. Iso nga inkarkarigata kunti may dito ibalay mo. Tapno matuloy da iti papananda. Katawan ti agbalin at tubang iti pagnada. Ay, na yun ni Nolay. Di na lang maawatan mo tun aya, masapol mo timang taripato kun ka, bayat masakit ka. Agasum ta ipapilit na latagayam ti pagnada. Iso nga imbagak ka ni Cherry. Adit uyak pala ang balay mo. Tapno awa anak alapod iti pagnada asang kapamilya. Dito yaklaangan nga agpaimbag ading ko. Sige, agian ka dito'y bayat ang masakit ka manang. Ano kami amang taripato kun ka ditaw Kit mabalin mo ti agnaad ditaw aging kat kay kayat mao. Noli, pimanaw ni nanang. Anya? Sa dino tinapanan na. Di mo't masakit? Wan nga rod, ngam napan iti ayanda ang kalito. Tapno ijay kanupay lang agnaed bayat nga da sa gubanit na. Ah, Wan,
Di na kayat nga agbalin apadagsan ka data. Nang runa ita tadarikrik naan na. Kan mabalin tayo kanon ti agtuloy iti pagnatayo. Taawanan alapad iti papanan tayo. Di ka kadi makonsensya, Noli. Imbes asi ka kumatimang tartaripato iti inam, ta si kalaang ti anak na. Kan si kalaang tinamnamaan na. Cherry, Nangag na ti saritaan ta. Katapaman apimanaw ka. Nagrubwat moten anapan iti ayan da angkel. Di ka kadi mabain ada angkel pa iti mga sikaso kanina nang itaam masakit. Arumbang kumaasika ta anak na ka. pasensya kan, Cherry. Adaak nga asawam akadwam amang taripato ka ni Nanang. Napatag-unay kanyak ni Nanang. Gapu ka dagiti sakripisyo na para kada tayo. Amo ka nasakit tinakam ni Nanang. Tadi na pulos marik na ti panangipatag mo kan kuana. Nasakit da ita para iti maysa nga ina, Noli. Nay, adda kamot nolay baraw. Naimbang nga oras yung gal. Imayak ta o may kusukunan ni Nanang. Masakit ti inam. At silid nga agin inana. Hindi ka madanagan ta do kami dito amang taripato kan kuana. Day tangarot ti pagbayin na kada kayo, Uncle. Siyak ti anak. Siyak kumatikang runaan amang taripato kan ni Nanang. Naimbag mo ta naka-Ameris ka, nolay. Panawon mo na tapno ipariknam ti panangipatag mo iti inam. Tapno ibagakken ka. Saksiak iti sakripisyo ni Manang anang isakad iti panagbiag yung agina. Numabalin, aramidin na nga aldaw ti rabi. Tapno makataggadlaan kat masustinir na dagiti kasapulam idi ubing ka nang runay dagat adal ka. Uncle, idaddan na ka mo. Nakita mo ti sakripisyo ti inam saan aya? Ano saan nagapo iti kinaragat na nga agtrabaho? Saan ka kumaan nakaadal kat awan ka kumaitaayan mo a sitwasyon ita? Dita kumamot at ikang runa na pinanunot mo sakbay a pinasakitam day inam. Pagbababawiyak ti amin, Uncle. Kat sapay la kumata mapakawanak ni Nanang. Kenuray da kayo, Uncle. Katagyaman naktada kayo amang ipatpatag iti kastauna iti inak. Ikarik, Uncle. Lito pak ti amin na nagkurangak ni Nanang. Bayat as ibibiyagpay. Ikarik day takada kayo. Happy birthday, Nanang! Happy birthday, Nanang! Ay, ati kayat asawan da ito, anak ko. Siyempre, ada sorpresa sa gana para kada kayo, Nanang. Ay na, saan kayo kuman naggastos pa'y anak? Mabalin ay asaan, Nanang. Siyempre, kasangay ti ipatpatid ko unay nga ina. Isorumbang lang agsagana tayo. Kan saan laang aday ta, Nanang? Anya ti kayat mo asawan, Cherry. Siya kon ti mga ibaga, Nanang. Mapanday og bakasyon iji Bagyo. Ipasyar da kayo kadagitag kakapinta sa lugar ijay. Katrugurugi lang na ito'y, Nanang. Takayat ko, bayat ang makabiyahe kayo pa'y, kanapigsa kayo pa'y, ipasyar da kayo kadagiti nagduduma ang lugar adiyo pa'y napnapanan. Ay na anak, gastos laang dayta. Oops, di kagkad-kad, Nanang. Awan di karbang agkad-kad. Basta manipod ita, sa di naman ti papanan mi, masapo lakadwada kayo. Nalawag? Awan. Sige nga rod, anak.
Sika, tibos ko. Namin pinsan ang nakaamiris ken nagbabawi ti asawak, kadagiti impakpakita na iti katugangak manang Emmy. Kat makitkitak met ti panang sulsulnit na kadagiti nagkurangan na iti inana. Siyak ti kang runaan ang maragragsakan iti makitkitak a panagbaliw ti asawak. Ita, may sakamin ang naragsak a pamilya, kat ikarkararag ko iti na marswa, asapay lakuma, taparaburan na pay ninanang iti atiddog, ken nasalunat a panagbiag, tapno makadwa ken makadenami pay, iti naunday a panawan. Daytoy ti pakasaritaak manang. Toy pagayam mo, Cherry. Cherry, pagayam ko, pudno unay ang makaibati iti nabalitukan nga adal ti pakasaritaan nga insalaysay mo, nang runa kadagiti anak, amaliwliwayan dan ti agsubalit kadagiti naganakda. Kanayon ko maalaglagipon tayo, saan laeng a kwarta, wenno anyaman a material a banag ti rumbeng nga ipaay tayo, no di ket ti pammateg, ama iparik na ti maysa nga anak iti ama wenno iti inana. Maragsakan tanagbalbaliwon ti asawam, kat makunak anagasat kaunay, tanaaddaan ka iti asawa analaka anakaamiris. Alakastan pagayam ko, kat agyaman iti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugon, iti dana, tipya. Pinto